Onini Pirifu uri kuite pabanze uri kureketa nani uri kuti hiriri kwasvipa pabanze kwatisoya. Chinguri ndati endotore danda rekutsatsa rakafema utipo hiya patoto apo. Mukichimo mangwani rinomuka rine moto. Mubase mwende uchikora musazoni neseka. Vaeni vaenzi vabva kuri ndichamboona here kwasvipa pe. Iyazve vatogare pabere apo. Uri muhlambo wavantu. Magara pabere hapana nda pakatochena apo hapana kukuta ndakabva kuseta mukisi musimuna pakachena ndauwe. Tashire. Makaita wani. Tinodakara yambo. Tingamubetsera ngei? Makati pari mwabva kuri? Mwabve Mozambique. Asi mwabva pampanya apa wani napa. Ano pachipunga bera petinohamba ngetsoka tende kotenga howe mapaka yawa tende petuka pabere apo. Mwabve chibaba. Babangu dziwe. Yewe chibaba kuretu. Mahamba. Makamuke zuro usiku koedza. Mototi mumango munjira tande. Hino tomubetsera ngei? Mwakati pari apa? Muri kuti pari? Mwabiri wangozuwa munotsvaka pokuata. Mwakombizwa ngaonini ngaakadyo munobhuya kuti akadyo anga akatwariwa madzonini. Mvura veyobve kusawa vakatwariwa neni dzavo. Avazi kushaisha vakadyiwa havo. Avazi kushaisha ngekuti magume panapa ndipo pamutape. Ngepamutapezve panapa. Ngokuti munomu ndiri atete ndiri mukunda wamutape. Asi ndai kuti vanoziva kuti mutape waye akambohamba. Akaende kwaonini kwadogere nduna nofunga munotokuziya. Asi wakaviya mutape wakapetuka. Avazi kuziva kuti mutape wakadini wakapetuka. Mutape wakapetuka wakatodarika ngepanapa zuro itondibvunze mirenje yangu itoti atete mirenje ini inombonini yaye inombokonja mirenje ini inomborwadza yaya yakaita wani ndikati iri nani hayo mukomangu mukomangu dziya zvinoitika ngezvekudaiwo mutape mukomangu vasipopi zviya ndinoashire vantu muno mumuganga mwamuchakagara ndinoashire vantu nekutotonge ndaa dzinenge dzanesa mumatare muno ndinozviita vasiripopi hino varipo mutape. Pirivhitorepo chikari chemaonini chipfuko chemaheu uvape chipfuko miromo yavo yakaparuka zvisingaiti. Varemba vabve kuretu ende vatombodzorora veidzorora vemwe maheu. Hino mutape uriyo kudai zvinezvi. Munototi muende pamutape. Ndopamunoenda mwapedza henyu kumwa maheu enyu apapo. Moonini. Mohamba muende kwaonekwa mutape padhuze. Padhuze pekutoti apa. Pamwatodarika pagwenga mweuya kudai. Munotogurisira mumakaba asina ndaa mirebvu yatopere kuoma hayo. Modai modarike pagwenga mukati hambe motogume pamunyi wakadai wakati filu ngenyi. Ngepambiri pakona pane unini pane mizi uripo kudai muzi. Pane mbatso dzakawanda dzeoni dzechitenderere dzeonini dzemwenje. Ndipo pamutape mwatoguma takagarisana maningi pana mutape takagarisana zvekutoti vakatoti atete mwabira wani nemishana iyoyo. Totoreketa toshokodza varipo pambiripo apa. Takagarisana. Munoendeyo pamutape. Mwatopedza makumwa maheu azvina ndaa. Chitohambai muendeyo nini. Vana amai yangu ndinonini ndinobonga vana amai yangu. Ndinobonga hambai henyu zvakanaka. Kamale henyu zvakanaka. Pirivuya. Unoziva kuti ngei ndarambe konini. Ndarambe kuashire vantu. Zvakapoitika rimweni gore iri usati watombobarwa pamambokondo paonina. Panenge sitopa mambokondo apo. Vanozi maitokuda vakaashire vaenzi vavakaashira vaeni vana. Uchovape pokuwata vatabirwa ngezuva. Vapuwa pokuwata. Vaata nevana uchozi vatai nevana ngekuti hai. Vana hapana mbatso dzakakwana panapa. Pakuzomuke mangwanani kuti vaeni avamuke ngendaa iti ngari vakaata vanosherwa vaeni. Apa vana vandokuenda kuchikora. Pakuoningira kuona ndo rakatoti bherengende. Vaeni wakandizwa pari vana masoro hapana vana vairi vesha. Masoro akaenda hino ndozvo ndinobhuya kuti zvinotyisa. Unondiningira unotovhunduka unondimenya pasi. Andinyepi. Ngazvopedzana kwamambo. Tore danda raunini remudzadza wisombatso inungandindi kotori chowa changu mfuso wangu icho. Ungatohati unini. Ungatohata wena mburu wangu mazisi. Imiti izvo vantu zvotyisa zvokuashira vantu. Vantu usingazivi vanopedzana kwamambo kwamutape iyo ndo kwavanoenda. Ngokuti kwamutape kune maonini ake anomungwarira maonini machinda ake.